Hello everyone. Aji bi apni la age te welcome back kuri ase. Aji Tizit Valley la churches khan ekta pratna kura din ekta ase aji tu, aji morning tu pray kura din ekta ase. Kile mane, aman Tizit area te, aman Tizit Valley te bishi manu accident hoina, apni huni thakibo, bishi manu accident hoina life jaina dukh paina ase. Etu nimite Tizit Valley la churches khan mon milina koa tu koile tu ekta pratna kurile he aman la jiwan te enaka accident pa bachai dibo la tu chance tu Isor ekla ase. Koa nishina, aji morning pa shuru ase, etu nimite ami koa mon hoile koile kiman jun bi drivers khan ase, bike pa loi kena gari engine tak na, two wheeler pa loi kena four wheeler tak, kiman jun bi drive kuri ase. Amahan la jiwan te Isor nai koile tu amahan la jiwan te dukh na hoi thaka bi dukh ahibole bishi chance ekta ase. Etu nimite kiman jun bi nisa pani khaina ase, kiman jun bi ama baba la kotha namani na drive kuri ase, morom pra amni khan Isor ke janina jala ase koile tu ami la jiwan te dukh ahoi thaka bi bachai dibo la tu Isor ase de. Ami la friends nohoi de, ami la jiwan nohoi de, Isor ase. Etu nimite ami kiman parile bi, kiman janile bi, Isor ke janina pratna kurina jolai ase koile, ama la jiwan tu ekta bachai dia la ekta jiwan hobo koina etu janai di ase. Aji la video tu kina loi ase, ami na sob last tak dekhai dibo, ami na sai thakibo na etu janai di ase. 7 major te ami khan prayer service ekta rakhi ase. Etu main ami khan prayer service rakha tole ami khan hodai din road accident ke manu bishi more. Etu karne ami khan laga takat pra paribole eku nathaka karne ami khan banai dia laga Jisu aro prithibi insan banai dia Malik Isor logote ami khan laga dukh pohonchai dibo karne ami khan ahi kena ase. Etu karne aji laga din te Namla Church pra loi kena Tekang Baptist Church niju niju laga junction ke eneka olai kena ami khan etu rasta karne ami khan eneka prarthana kuribo. Etu karne yate osor te thaka manu khan apuni khan bi ahi kena eki logote mon mili kena prarthana kurise koile toh ami khan laga Isor pra nuhunibole bishi bhag ami khan accident ke ami khan laga morom bacha khan muri kena eneka bishi dukh paise, eneka laga kanda laga situation. Etia bi eneka laga situation aru dui bar ami khan laga jiban ke nadikhibo karne etia bhal samoi thaka time te ami khan nijor laga ghor pra olai kena ami khan eki logote eneka prarthana lui lobo. Etu karne sob manu nijor ghor pra olai kena ami khan etu accident to accident pra bachabo karne ami khan prarthana service lobo karne Tizit Valley churches khan pra organize kura nishina etu junction ke ami khan Nagamese church khan ahi kena ase, ami khan logote mili kena prarthana kuribo karne sob logote invite etu kuri dia ase. Ami khan gana ekta kuri kena etu laga program tole ami khan shuru kuri jabo. Yeshu Masih, tere jaisa hai koi nahi, tere charanon mein jhuke aasmaan aur mahima gaye zameen. Hum gaye Hosanna. Hallelujah. Tu raja hoga, he raja. Teri mahima hoye zyada. Tu hai Prabhu hamara Khuda. O Yeshu, hum gaye Hosanna. Tu raja hoga, he raja. Teri mahima hoye zyada. Tu hai Prabhu hamara Khuda. Hum gaye Ho. Laga ekta thakishe, pani khabole na pari kena ekta nimok pani hoi kena thakishe. Kintu Jisu laga manu khan ahi kena ketia prarthana kurishe, etu sob tule Jisu pra changai kuri dia laga ami khan etu kahani ami khan huni thaki. Aru etu tu kahani nohoi, kintu hosa laga kotha Bible ke ami khan logote likhi kena thaka etu ase. Etu karne ami khan yate bishi bhag ami khan nijor laga careless te ami khan accident hoi kena thaki. Kunuba manu san na pongcha age ke bacha khan logote etu kena, eneka tai khan eku nabuji kena, over speed pra eneka accident hoi thake. Hoile bi ami khan etu sob tole, ami khan banai dia Isor ke etu ami khan laga dukh, ami khan laga problem tu ami khan aji Tizit Valley Churches manu khan mili kena kotha koise koile tu accident pra bachai dibole tu Isor hi ase. Etu karne sob manu etu Isor ke hi ami khan biswas kuri ase. Etu karne etu Isor pra hi ami khan logote hunai dibo, bachai dibo. Etu karne etia bi niju ghor te thaka khan bi aji eneka samoi pa time te ami khan prarthana kurise koile tu ki jane apuni logote gari drive kuri kena apuni berai nai pare, hoile bi apuni laga bacha, apuni laga maiki eneka log napabo karne kiman jun yate DA town te thaki ase. Ami khan eki logote aji pra beya rasta khan pra gorabo. Etia ami sorgot pra hunibo aru tai khan laga pap maaf kuri dibo. Tai khan laga jaga bhal kuri dibo. Tetia ami laga chuku khuli kena thakibo aru ami laga kan hodai prarthana hunibo. Etu jaga te kuri ase. Ami khan etu Second Chronicle chapter 7 verses 14, 15 ke ami khan etu dikhibo pari ase. Moi laga manu khan namrota hoi kena ami osor te ahi kena ami logote matise koile to ami pra tai khan laga prarthana to ami hunibo. Kuntu jaga ke ki kuri ase, etu to ami sob kuri dibo, etu to ami bachai dibo koi kena, etu laga cycle, bike aru bus tak eneka cholai kena berabo. Accident pra bachai dibi de koi kena, accident kuri kena thaka, dukh kuri kena thaka, etu beya atma khedai kena ami khan rasta phale turn kuribo, rasta phale turn kuri kena Jericho ke bhal nolai kena, khabole pani napai kena, ekdam thita hoi kena thakise. Apni laga manu ketia ahi kena sapha kuri dise. Nadi pra khabole pani olaise. Nadi pra bhal olaise. Nadi sundur jaga, asis jaga ekta apni banai dia nishina. Aji yate, Tizit Valley jaga te. Oh, hallelujah. Oh, yeah. Praise the Lord. Hallelujah. Aji pra loi kena etu rasta te, etu jaga te apni khan Apni laga naam ke prithibi manu khan mili kena ki mangibo, etu toh pura kuri dibo koa nishina. Aji Tizit Valley ke thaka churches khan mili kena, apni laga manu khan mili kena, ami khan mangi ase. Prabhu, Tizit Valley jaga ke accident hole, aji pra rukhai dia ase. Aji yate Israel atma bole, Jisu laga naam ke ami rukhai dia ase. Apni laga takat pra naparibo le nai. Apni malik Isor, apni logote nahoile, ami khan laga takat pra naam te dedicate kuri kena prarthana kuri ase, Nazareth Jisu Krista laga naam te. Amen. Amen.